nga mga luto may sa deni kadagiti pagugusto nga taroon dagiti tattao nagainit iban naman wenno saan. Gapu iti daytoy ti panagalat ti abus ket dagiti itlog da wenno panagabuhos ket maysa ka dagiti pagugusto nga aramiden dagiti uminit iban na numalpas ti panagtalo. Babaen kami ti daytoy nga aramin sa andalayan nga maadaan tinayo ti taraon da no tiket maysa pay daytoy nga inda pagsapulan. Sineregget ken napwan anos da nga malpan aglako no adda maala dahil ininda panagabuhos. No maminsan di panagabuhos ket awan pimpilyan nga oras at sino tano lang tuma oray kadagiti kayo nga madalanan nga daan kadagiti balay ti abuhos sinaragsak danuan nga mapan agdugtog kadagiton. Dagiti umili ti banna ket miyaspin kadagiti abuhos nga nagagen na anos ken tan kanayon nga agkay-kaysa nga mangsaranget kadagiti padas ken anyaman abangteng ti panagbian. At tuwing narod dagiti ubing nga agad-adan ti Bumiton Elementary School tapno inday kamatmat dagiti wadas ti panagabuhos maysa kadagiti tampok ti panagrarambak iti ili aban na.
Thank you so much, Bubitog Elementary School.